Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning, April shata 16, lamu kap shata wut ta, praw praw dan, 2 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Masat lahkawng dap ba sinna ginwang ginjaw, masha pru shang, gawn hkang, immigration, makam dap kawn, Wukawng ginwang kata, nta htinggaw jahpan hte, mungchying masat buk hte, bungli galaw masha lamat galaw la lu sai re. Masha pru shang gawn hkang, immigration makan dap a lam matsan hte maren galaw ya ai rai nna, Wukawng ginra katsa mungchying mungsha ni hpe nta htinggaw jahpan, inhtawng su hte mungchying sha masat lamat, NRC hpe galaw ya ai re lam chye lu ai. Mung masha ni hpe mungchying sha masat galaw ya ai sha n re, laksan kanbau bungli galaw lu galaw sha nga ai maigan mungdan masha ni hte bungli galaw masha ni hpe mung, bungli galaw masat buk ni hpe mung galaw ya na re lam sagawn chye lu ai. Wukawng ginwang katsa na mare ni hta masha pru shang gawn hkang makan dap kaw nna, lai wa sai March shata 10 kaw nna galaw hpang sai re lam, shi sawk sinna shi shiga jaw da ai re. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw KIA masat sanit dap ba kata, Lawhkawng ginwang, Hpawng Jaw ginwang daw, Hanggau ninghtawn kata na mare salang ni hte Hanggau ninghtawn du ni a hkrum tsup hpawng hpe, April 16 ya shani, hkying 11 AM aten, Mangki hta galaw ai lam nga ai re. Hanggau ninghtawn kata na mare salang ni hte hkrum tsup hpawng galaw ai hta, asuya lamu ga gaiwang hte seng ai lam, kani namhpam hte seng ai lam, hpaji jawng hte seng ai lam hte magup sumhpa bawng ban ai lam nga ai re. Ya na zawn mare salang ni hte hkrum tsup bawng ban ai lam hpe, Hanggau ninghtawn du salang kaba Shi Chyang Changbawm hte salang kaba Marip Senglawt kaw nna chya tut woi galaw ai re hte, hpawng hta sa du shang lawm ai mare salang ni marai 17 rai nga ai re. Namti mare kaw hpyen koi yen nga ai dabang na mung sha ni a dum nta ni, April 15 ya shana nbung laru sawng wa ai majaw, dum nta ni yawng ngu na ram hten za hkrum mat ai re lam, hpyen yen na lit nga ai ni shana wa ai kawn chye lu ai. Hpyen yen dum nta ni gaw mi na pyi tsam hten wa ai kaw sha, shadaw ni hte madi na rawng nga ai kaw, nbung laru a majaw yawng ngu na ram kadang mat ai re. Nkau nta ni gaw marang kayun na nga n mai mat ai re lam, hpyen yen mung sha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Hpyen yen mung sha ni ya ten nta galaw gawgap gram la na matu mung, karum ningtum uhpung uhpawng yawm wa ai majaw, grai myit hkyi lit li hkrum nga ai re. Ya hten mat ai dum nta ni marang bai htu sawng wa yang na matu, shim lam n nga ai re lam, hpyen yen mung sha ni matut tsun ai kawn chye lu ai. Ndai hpyen yen mung sha ni gaw lai wa sai, 2025 shaning htum maga kawn, tinang a buga ginra ni de gasat gala shaja hkat wa ai majaw, hprawng yen nga ai ni re. Hpyen yen dabang kata hta yak hkak lam amyu myu hparan nga ai ten, ya na zawn nbung laru tsinyam a majaw, dum nta hten za mat ai lam ni byin hkrum nga ai majaw, kalang bai nnan kaw na galaw la ra mat ai lam law law nga ai hpe sagawn chye lu ai. KIO up hkang sai ru hkrang shapraw da lu sai ginra ni hkan, ginjaw hkamja tsi magam gun ni dingyang sa du kawan ai lam galaw ai re hpe, tsi magam gun ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya na zawn magam bungli shang galaw ai lam gaw hpyen yen ai kawn, bai wa nga sai mung sha ni a mare buga ni de hkamja lam hte seng nna sa du kawan ai re hte, mung sha ni grau nna hkamja wa lu na matu, dang di ai made, kawan hkawm nga ai lam galaw ai re hpe chye lu ai. Nkau mare buga ni de gaw tsi jaw gawk hpe lu tawn ya sai re hte, magam gun shara shara num hprai bang ya ai magam bungli ni mung galaw da lu sai rai nna, nkau buga ginra ni de gaw masa lam amyu myu a majaw grai n lu tawn ya shi ai lam ni mung nga ai re hpe magam gun ni shana wa ai kawn chye lu ai. Mung sha ni hpe shata shagu sa du kawan ai lam ni nga ai re hte, ya gaw hpyen yen dabang ni mung jawm wa sai re majaw, dabang hkan na tsi magam gun ni hpe buga ginra ni de hprai bang let, galaw shakut shaja nga ai rai nna, matut nna tsi jaw gawk garai n lu hpaw ya shi ai mare buga ni de mung hpaw ya lu hkra galaw sa wa na, masing ni mung nga nga ai re lam seng ang ai magam gun ni shana wa ai kawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.